Фарз лийчар тӀера даккхар шина декъехь ду. Лийча хьуна кхачо хуьлуш барам бу, буьззина барамехь лийчар ду. ХӀара зударшна, божаршна шинне ду хӀара. Шигахь кхачо хуьлуш долу лийчар фарз лийчар тӀера доккхуш. Лийчар тӀера даккха ният дина хьайн полный дегӀ хих даьккхича, фарз лийчар тӀера долу хьуна. Я лийчар тӀера даккха ният дина хьо кӀорга хи чу а иккхина хьулвеш, хьалаваьлча тӀаккха фарз лийчар тӀера долу хьуна. Цундела хьайн фарз лийчар тӀера даккха ният дина, масала, душ кӀелахь хьайн полный дегӀ ахь хих даьккхича, фарз лийчар тӀера долу хьуна, цуьнгахь кхачо хуьлу хьуна. ХӀара шегахь кхачо хуьлуш болу барам бу, фарз лийчар хьуна тӀера долуш. Амма буьззина болчу барамехь лийчар барам а дуьххьара бехке меттиг йилар, цул тӀаьхьа ши куьг дилар, цул тӀаьхьа ламазан ма-эццара хьайн ламаз эцар, цул тӀаьхьа корта билар, цул тӀаьхьа аьтту агӀо хьалхабаккхар буьлуш, цул тӀаьхьа аьрру агӀор билар, цул тӀаьхьа хьайн дерриге дегӀ дилар, хӀара буьззина барамехь лийчар ду, фарз лийчар тӀера доккхуш.